Wel, helo, croeso nôl. Falch bod chi wedi dod nôl ato ni am ddiwrnod arall o ddigwyddiadau bod e ar y we. Mae ddim cweit cystal o bod yna am yr wythnos. Fi'n gwybod bod hwnna'n drist, ond dyna ni, dim byd allan ni wneud am hynny. Ond dyn ni'n falch bod chi wedi tiwnio nôl mewn. Heddiw, dyn ni'n mynd i gael quiz a gair bach gan Gwion, ac gobeithio bydd hwnna yn hwyl i chi ac hefyd yn fendith i chi. Dyn ni'n gweddio yn fwy na dim yn pob peth dyn ni'n neud, a bydd Duw yn siarad gyda chi. A byddwch chi'n dod i sylweddoli fod Duw yn fwy na jyst rhywbeth i chi'n darllen amdano mewn llyfr, ond yn rhywun sydd yn fyw, sydd wedi'ch creu chi, sydd yn eich caru chi, a sydd eisiau eich adnabod chi. Wel, y peth cyntaf dyn ni'n mynd i wneud yw darllen gyda'n gilydd o'r Beibl, felly dyma'r darlleniad. Reit, wel, dyma ni, dyn ni'n mynd i ddarllen y Ioan 10 gyda'n gilydd, ac adnodau 7 i 14. Felly dywedodd Iesu eto, yn wir rwy'n dweud wrthych, mae fi yw drws y defaid. Lladron ac ysbeilwyr neu spies oedd pawb a ddaeth o'n blaen ni, ond ni wrandawodd y defaid arnynt hwy. Mae fi yw'r drws, os daw rhywun i mewn trwy o fi, caiff ei gadw'n ddiogel, caiff fynd i mewn ac allan, a dod o hyd i borfa. Ni fel lleidr, ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio. Rwy fi wedi dod mwyn ddynion gael bywyd, a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mae fi yw'r bugail da, a mae'r bugail da yn rhoi ei einioes neu ei fywyd dros y defaid. Mae'r gwas cyflog nad yw'n fugail nac yn berchen y defaid, yn gweld y blaidd yn dod ac yn gadael y defaid ac yn ffoi, ac mae'r blaidd yn ei hysglyfio ac yn ei gyrru ar chwal. Mae'n ffoi am mae gwas cyflog yw, ac am nad oes ofal arno ar y defaid. Mae fi yw'r bugail da, rwyf yn adnabod fy nefaid, am defaid yn fy adnabod i. Amen. Wel nawr, mae Gwion yn mynd i siarad gyda ni, yn mynd i rannu am Dduw ac am y Beibl gyda ni nawr. Mwynhewch. Wel, helo, sgwrs o ryw 15 munud yw hwn. Ond i ddechrau, meddyliwch am ddau beth. Yn gyntaf, Iesu Grist yn dweud, Ioan 10:10, dwi wedi dod i rhoi bywyd i bobl a hwnnw'n fywyd ar ei orau. Mae Iesu wedi dod i roi bywyd ar ei orau, y bywyd gorau. Ac yna, Isaiah 1, adnod 18, dewch, gadewch yn ei ddeall a'n gilydd meddai'r arglwydd. Os ydych pechodau chi'n goch llachar, gallwn nhw'n droi wyn fel yr eira. Os ydyn nhw'n goch tywyll, gallwn nhw fod yn wyn fel gwlan. Meddyliwch yn gyntaf am y bywyd gorau sydd i gael. Tybed beth ych chi'n meddwl am? Efallai bod chi'n meddwl am chwarae i ryw dîm ar y lefel ucha, neu ennill cystadlaethau, neu hyd yn oed dim ond bod yn boblogaidd yn yr ysgol. Dyma'r bywyd gorau. Beth yw'r bywyd gorau ych chi'n gallu meddwl am? Ac yna, meddyliwch am hyn. Un o'r rhain. Beth yw hwn? Canydd, bleach. A mae hwn yn peth ddefnyddiol iawn i gael yn y tŷ. Chi'n cofio pan dechreuodd yr un holl ynysu a'r cloi lawr, misoedd yn ôl nawr, oherwydd coronavirus. A meddwl efallai byddwn ni misoedd o'n blaenau ni, a misoedd anodd iawn, ynysu a cloi lawr. Dim yn gallu gweld mam gi, neu tad ci, neu nai na taid. Dim yn gallu gweld ffrindiau ysgol. Dim yn gallu mynd i'r parc. Dim yn gallu mynd i McDonald's. Roedd bywyd mynd i fod yn anodd iawn. Roedd bywyd mynd i fod yn ddiflas efallai. Ac yng nghanol y cloi lawr,
Yng nghanol yr holl ynysu, roedd pawb yn edrych ymlaen at bethau gwell. Pawb yn edrych ymlaen at bethau i wella. Edrych ymlaen unwaith eto pan bydden ni'n gallu gweld yn ffrindiau. Pan bydden ni'n gallu gweld mam gi at y ci, taid a nain. Pan bydden ni'n gallu mynd i'r parc unwaith eto ac i llefydd fel McDonald's neu mynd i weld ffilm. Wel, erbyn hyn, mae pethau wedi gwella, ond dyw nhw ddim nôl eto i beth roedden nhw diwedd blwyddyn diwethaf. Mae llawer iawn o bethau ni ddim yn gallu wneud nawr. A dyma ni nawr yn edrych at y gwyddonwyr a'r meddygon i geisio datrys problem coronavirus, fel bod pethau yn gallu mynd yn ôl i fel roedden nhw diwedd blwyddyn diwetha, haf diwetha. Oherwydd, i ni'n gweld eisiau gweld pobl, gwneud y pethau o'n i'n gallu gwneud un tro. A ni'n edrych ymlaen at fywyd i fod yn well. Pethau yn gwella, edrych ymlaen i weld pobl, edrych ymlaen i gwneud gwahanol bethau. Edrych ymlaen at fywyd yn gwella, oherwydd mae pethau wedi bod yn anodd a mae pethau yn parhau i fod yn anodd, enwedig yn ystod gwyliau ysgol. Ond hyd yn oed, pan fydd pethau nôl i fel roedden nhw diwedd blwyddyn diwetha a phroblem coronavirus wedi diflannu, bydd bob un ohono ni yn mynd trwyddo bywyd o un peth i'r llall yn edrych am hapusrwydd a llawenydd yn ein heneidiau. A dyna beth i ni'n ceisio wneud, ynddo fe? Mynd o un peth i'r llall a'n edrych am hapusrwydd yn ein heneidiau. A wyddwch chi beth, mae'r byd yma yn cynnig llawer iawn o bethau ac yn dweud wrtho ni, dyma beth sy'n mynd i gwneud ti'n hapus. Ond y gwirionedd yw, beth bynnag i ni'n gwneud, beth bynnag i ni'n profi, yna bydd y profiad yn gadael ni yn edrych am llawenydd. Beth bynnag i ni'n gwneud, beth bynnag i ni'n profi, efallai bod e'n cyffroes, efallai bod e'n llawn hwyl ac yn rhoi boddhad mawr i ni. Ond wedyn ni, mae'r cyfan drosto. A dim ond atgofion sydd gyda ni, neu llun efallai ar ein ffoniau symudol. Bod y byd yn dweud, bod y byd yn cynnig llawer o bethau ac yn dweud, dyma beth sy'n mynd i wneud chi'n hapus, i ni gwneud y pethau yma, ond yna mae rhaid i ni symud ymlaen i'r peth nesaf, oherwydd dyn ni ddim wedi ffindo llawenydd, gwir llawenydd yn dofn yn ein calonnau ni. A'r gwirionedd yw, na did yw arian yn gallu rhoi boddhad cyflawn, bod yn enwog, bod yn boblogaidd yn yr ysgol, mae'r pethau yma yn dda ac yn hyfryd, ond dyn nhw ddim yn rhoi llawenydd yn dofn yn ein calonnau ni. Y gwirionedd yw, beth bynnag mae bywyd yn cynnig, i ni'n dod yn ôl at hyn. Mae angen rhywbeth arall. Mae angen rhywbeth gwell arno ni i lanw ein calonnau gyda llawenydd. A dyma ble mae gairiau Iesu mor bwysig. Gwrandewch beth mae Iesu yn dweud, dwi wedi dod i roi bywyd i bobl, a hwnnw'n fywyd ar ei orau. Y bywyd gorau. Mae Iesu yn cynnig, mae e'n rhoi y bywyd gorau. Beth yw'r bywyd gorau? Wel, caru Duw, a profi cariad enfawr Duw yn ein calonnau ni. I ni'n byw mewn byd lle mae llawer o bobl yn casau ei gilydd.
a oherwydd mae bobl yn casau ei gilydd, maen nhw'n ddiflas. Ond mae Iesu yn cynnig bywyd sydd yn llawn o gariad Duw, adnabod Duw, bywyd tragwyddol, maddeuant pechodau, tangnefedd yn ein calonnau, hapusrwydd a llawenydd. Mae Iesu yn rhoi pwrpas i'n bywydau ni. Beth bynnag i ni'n gwneud, wrth i ni fyw ein bywydau yn y byd yma, i ni'n colli mas, os nad yw Iesu yn ein bywydau ni. Oherwydd bywyd gyda Iesu yn ein calonnau ni, bywyd gyda Iesu yn ymddiried yn Iesu, yw'r bywyd gorau. A dyma'r bywyd mae Iesu yn cynnig, dyma'r bywyd mae Duw yn cynnig i ni trwy Iesu Grist. A wyddwch chi beth, chi'n gwybod, mae bywyd gyda Iesu yn gweithio. Mae'n hollol ddibwynt. Sdim pwynt o gwbl cael rhywbeth sydd ddim yn gweithio. Ar hyn o bryd, i ni gyd yn gobeithio bydd y gwyddonwyr yn darganfod brechlyn, vaccin, yn erbyn coronavirus. Ond mae rhaid i'r brechlyn i weithio, mae rhaid i'r vaccin i weithio, oherwydd sdim pwynt cael e. A beth hyfryd yw bod bywyd gyda Iesu yn gweithio. Ond, cwestiwn pwysig nawr i ofyn yw, fel, sut, paham mae Iesu yn gallu rhoi y bywyd gorau i ni? A nawr mae'n amser i ni feddwl am bleach, canydd. Roedd erthygl yn un o'r papuron yn dweud, dim ond i ni gwario rhyw 40 cinog a rhywbeth fel hyn, mae e'n gallu helpu ni i ddatrys o broblem o coronavirus yn ein tai. Ie, canydd, bleach. Canydd hen ffasiwn, bleach hen ffasiwn, yn gallu gwneud y gwaith o gadw ein cartrefi yn rhydd o coronavirus. Adio dŵr, fel bod ni'n cael y cryfder cywir, ac yna mae'r canydd, mae'r bleach yn gallu lladd coronavirus yn effeithiol dros ben. Ond, pan i chi'n defnyddio canydd, pan i chi'n defnyddio bleach, mae rhaid bod yn ofalus iawn. Oherwydd, os i ddim ni agor hwn nawr ac arllwys e dros yn grisi, chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd i'n grisi? Bod e'n llwyd tywyll, mae e'n mynd i droi yn wyn. Mae canydd yn gwneud pethau yn wyn. Mae bleach yn gwneud pethau yn wyn. Mae'n cael gwared a lliw. A mae'r darlun yma yn helpu ni ddeall beth mae Duw yn gwneud gyda'n pechodau ni. Dyma beth mae Eseia, y proffwyd yn dweud, pennod 1, adnod 18. Dewch, gadewch i ni ddeall ein gilydd, meddai'r arglwydd. Os ydych pechodau chi'n goch llachar, gallwn nhw'n droi wyn fel yr eira. Os ydyn nhw'n goch tywyll, gallwn nhw fod yn wyn fel gwlan. Dyma'r darlun, lliw tywyll yn troi yn wyn fel yr eira. Darlun o'n pechodau ni, pechod tywyll, pechod di yn troi yn wyn. Wel, sut? Pam? Fel mae hwn yn digwydd? Bod ni wedi pechu yn erbyn Duw. Duw ei hunan sydd yn galw ni yn ôl ato ef. Bod ni wedi pechu yn erbyn Duw, Duw ei hunan sydd yn galw ni nôl at Iesu. Ac wrth i ni feddwl am y bleach, y canydd, yn troi lliwiau tywyll iawn yn wyn, ni'n cael darlun gwych o faddeuant Duw. Pan ni'n barod i droi yn ôl a ymddiried trysto yn Iesu Grist. Efallai bod ni wedi anwybyddu Duw. Efallai bod ni'n byw pob dydd yn meddwl bod Duw dim na. Efallai bod ni'n neud capel oherwydd mae'n rieni ni yn gwneud i ni fynd, neu eisiau i ni fynd. Ond beth bynnag i ni wedi gwneud,
Beth bynnag ni wedi meddwl, beth bynnag ni wedi teimlo, mae Duw yn rhoi maddeuant llwyr. Mae e'n golchi ni, mae e'n glenhau ni o'n pechod tywyll ac yn rhoi bywyd tragwyddol. Y bywyd gorau, y bywyd o ymddiried yn Iesu. Wel, sut gall Duw gwneud hyn? Fel mae Duw yn gallu gwneud hyn? Cariad. Cariad yw Duw. A mae cariad Duw yn enfawr, mae cariad Duw yn dragwyddol. Ac oherwydd bod cariad Duw yn dragwyddol, mae wedi paratoi ffordd i ni ddod yn ôl ato ef. Ac mae wedi gwneud ffordd i olchi yn bechodau tywyll ni ffwrdd, fel bod ni'n wyn yn ei olwg ef. Mae Duw yn bodlon derbyn aberth. Aberth person ddiaiog. Aberth Iesu ar y groes. Ac wrth Iesu, a oedd yn ddiaiog, aberthu ei hunan ar y groes, mae Duw yn gwneud ffordd i ddelio gyda'n holl camweddau ni. Ac oherwydd bod Iesu wedi marw fel aberth, i ni'n gallu nawr troi yn ôl at yr arglwydd ac ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Iesu yw'r aberth ddiaiog. Yr aberth sydd wedi ei gwneud. Yr aberth sydd wedi cymryd lle mwyn i ni profi reality a maddeuant Duw yn ein heneidiau. Trwy ffydd yn Iesu. Trwy ffydd yn Iesu Grist, bod ein pechodau ni yn dywyll iawn, yn dywyll tu hwnt, mae Duw yn maddau. Bydd ein pechod ni yn wyn fel eira. Felly, paham mae Iesu yn gallu rhoi y bywyd gorau? Oherwydd bod Iesu wedi marw ar y groes. Oherwydd bod Iesu wedi rhoi ei hunan fel aberth. Iesu sy'n rhoi y bywyd gorau. Dilynwch Iesu. Gofnwch i Iesu ddod mewn i'ch calon. Diolch am wrando i'r diwedd. A ni'n gofyn nawr ac yn gweddio y bydd Duw yn bendithio pob un o ni ac yn ein cadw ni'n ddiogel ac yn ein cadw ni yn iach. Iesu sy'n rhoi y bywyd gorau. Mae aberth Iesu yn delio gyda'n pechod tywyll ni. Diolch am wrando. Amen. Wel, i ni nawr yn mynd i gael mwynhau quiz gyda'n gilydd. Gobeithio bod chi'n dda gyda'ch quizzes, gobeithio bod eich cof chi'n dda. Ni'n clywed bod angen cof da arnoch chi ateb y cwestiynau yma, ond drosto te i Dyfs a Carys am y quiz. Right, Dyfs, to be nes i glywed, wnaethon nhw sôn am ddim wneud quiz gwersyll. Say what? Fi'n gwybod, yn exact reaction fi, bydde fe ddim yn gwersyll heb y quiz. Cant bydde ddim. A cofia, mae rai gael ffags, y rhai gyrol ffags, yn quiz gwersyll. Os chi'n abo fi'n hoff iawn o cynnwys flags yn quiz gwersyll. Fine, gewn ni flags. So ti eisiau wneud quiz? Let's get to it. Croeso i'r quiz. Croeso i quiz gwersyll 2020 ar-lein. Rownd. 1. Fel ma'n un? Wel, 1 dot. Na. Rownd. 1. Dyfan, y cwestiwn yw, i ti'n cofio pa swog oedd gyda pa swydd blwyddyn diwetha? Na, dim really. Fi'n credu bydd hwnna'n rownd dda i gael yn y gwersyll hyn. Fi'n credu byddai'n rownd dda iawn i chi gallu gyfod cofio yn ôl i beth o swydd pob swog. So dyma'r rester y dyfynu nawr o enw'r swyddogion a rhestr wedyn o'r swyddi. A bydd rhaid chi wedyn cysylltu'r swog cywir gyda'r swydd cywir. Nes gweld pob dda i'ch cof chi.
Rownd. 2. Fe rwydd iawn gallu disgrifio beth sydd mewn llun, ond beth am close-up? A fi'n meddwl real close-up. Felly, sut mae rownd hyn yn ei weithio? Bydd 5 set o 2 lun yn dod lan, a bydd cliw i wneud gyda'r 2 lun sydd ar y sgrin. Fel enghraifft, bydd rhywbeth fel bod chi'n gallu bita nhw, a bydd yr cliw yna yn addas i'r 2 lun sydd arno fe, ond bydd nhw'n wahanol. A bydd rai pobl yn gweud, maen nhw'n eitha amhosib, beth ti'n gweud? Wel, i fi, yn amhosib. Mae'n amhosib i dyfan, ond mi'n siŵr bod nhw ddim yn amhosib i chi. So chi'n gallu rhoi nhw lawr mewn trefn, a wedyn newn ni weld pwy sy'n gallu dyfalu beth yw y lluniau sy'n mor zoomed in. Rwch tro arni. Rownd. 3. Y rownd mae pawb fwy'n ars amdano, dyfan, dy hoff rownd. Flags. Yn syml, 10 fflag a jyst rhowch ges arni. Rownd. 4. So, fan hyn, i chi goffod dyfalu beth yw enw'r can. Be ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i wario darn bach o gerddoriaeth i chi, a chi'n mynd i goffod dyfalu beth yw enw'r gan o'r ysfrando ar lle 10 eiliad cyntaf o'r gan. Ydyn nhw'n rwydd? Gewn ni weld. Why? Now, here's the story about a little guy that lived. Oh, a man. Fun and snap. The job's a game. And every task you undertake becomes a piece of cake. A lark, a spree. It's very clear to see that.
Hei. A bydde rai pobl yn gweud, yn anffodus, y rownd ola. O. Right, do be, dy fan nes i rili fwynhau yr un zoomed in. Nes ti fwynhau e? Do nes i fwynhau fawr iawn. Neu gyda, balance da o challenge, ond hefyd bach o fun. Oedd. Bach o gymysgwch, yn peth da iawn. Ydy, so, beth am i ni defnyddio lluniau o rai'r gwrsyllwyr? O, nawr te. Newn ni defnyddio rai lluniau o wersyll blwyddyn diwethaf o chi, ond eto, yn zoomed in, Ie, mae'n rhaid i fod yn anodd. a gweld os chi'n gallu dyfalu pwy un o chi oedd e. Ne, lle paid o'r swyddogion. Rwch gôr ni. Dyfan, yn anffodus, hwnna diwedd y quiz. Oedd e? Ie, na diwedd y quiz. Mae wedi dod row mor gloi yna. Ond, bydden ni gweud, oedd e'n quiz fawrieddog. Oedd. Tro gyda ni wneud ar-lein. Oedd, ie. So, mae wedi bod yn adur, yn ei yna, i fod onest, i wneud y fath. Quiz. Mae wedi bod yn ddiddorol iawn. Mae'n ofyn dim cael reaction y plant, o, ti'n meddwl? Ydy. Felly mae'n rhywbeth well. Llai sŵn, llai cosp, llai gofod cymryd pwyntiau bant o tîmoedd. Ie, mae'n anwyr, a falle bydd fwy o sians i unigolion sy'n wella mae'r pobl eraill yn y grŵp yn tynnu marciau nhw. Ti'n iawn? Union. Ond na fe, ni wedi dod i ben. Ond cofiwch, anfonwch eich tyfle, wel, eich gwaith dod i ni, fel bod ni'n gallu barcio'r gwaith. Anfonwch i'r link e-mail gyda'r diwedd y quiz, a fi a Dyfan bydd y marco, a bydd ni'n neud siŵr bod yr enillydd yn cael fi wedi clywed bod gwobr eitha fawr boedd yn. Well, actually, na bod oedd eraill, cos normally just pwynti a chi'n cael. Ie. Ond, Aron Tran gweithio fi, wella. Siawt. Ni off, ie? So, mae rili werth i chi trial eich gorau. Ymdrech a Lwydda. ti'n iawn. Gwelch chi, blwyddyn nesaf gobeithio, Ie, gweld chi blwyddyn nesaf. i'r quiz fawreddog part 2. Part 2. Wydd i gallu dyfalu beth yw'r llun wrth edrych ar fe lle o Rili dod. Stopa ddechrau. Quiz 2020. Mae'n ofalus. I ni wedi bod i'r llun. Oce, na ni ddim wneud ydyn. Ie, Ie, nid rhywbeth arall. Croeso i Quiz Sgwrsif. Barod? Pam ti'n rhoi zedlys ar gyfer quiz? Ie, mae mor annoying. So be, mae stimps gyda ni yn y set. O, weird. Mae'n riod, mae'n annoying. Anyway, mae siw i pod ti allai, ti'n meddwl? Ond sy'n sir yn yr gwylod. Na fe? Do. Mae'n hwnna sy'n bwysig. Ti iawn? O, ie, sy'n rhaid. Oce. Dwi'n angen straight nhw hwnna lan. Na fe. Ie. Lladd. Merched. Far away from the world that I love. Hold me. Hefyd i ddechrau, pon. Ie? Barod? Wel, dyna ni te. I ni wedi gwneud y quiz. Gobeithio'ch bod chi wedi ysgrifennu'ch atebion lawr. Plis gyrwch nhw i ni erbyn diwedd y dydd. Ac yna byddwn ni yn gwobrwyo yr enillydd. A yna i wneud fideo bach i'ch cadw chi yn y lŵp. Gobeithio erbyn tua dydd Gwener mwyn cael rhoi gwybod i chi pwy ydy'r enillydd a be maen nhw wedi ennill. Felly, plis gyrwch eto i'r e-bost sydd
o danodd fyna ar y link. Iawn te. Diolch yn fawr i chi am tiwn mewn. Os oes cwestiynau, plis gyrwch cwestiynau ni'n yr e-bost os chi eisiau gwybod mwy am Dduw neu am Iesu Grist, am adnabod Iesu, mae croeso chi'n neud hynny. Ond tro nesaf byddwn ni'n cwrdd, pe neu bydd hynny yn y mini gwersyll neu yn yr haf nesaf ni ddim yn gwybod eto. Ond ni'n gweddio bydd Duw yn caniatáu i ni fod gyda'n gilydd yn fuan iawn. Gobeithio bod chi wedi joio. Dwi wedi joio gan ddeud hyn i chi. A diolch yn fawr i bawb arall sydd wedi gwneud rhywbeth i gyfrannu hefyd. Felly pob endill i chi. Hwyl am y tro.